Met iei sapwellimatail program en Protestant Hour me I pahn patohwan pahki. Oh sapwellimatail wasahn padahk en rahnwet pahn pil sang nan sapwellimatail Dehmahn Sih. Oh I men luke kupwur koaros ong nan sapwellimatail program wet. Mwohn ei pahn patohwan tapiada sapwellimatail padahk en rahnwet, I pil men wia ei tungoal kaping pahn kupwuren Samatail Koht. Oh I pil men wauneki lapalapen government kan koaros, lapalapen tiahk kan koaros, oh pil lapalapen mwomwohdiso kan koaros nan Pohnpei wet. I pil men patohwan wia ei tungoal wahu oh kaping pahn kupwuren koaros me iang peipeiong, korokoronge, de pil mahmahsanih program wet ansou kiset. Kumwail ket nan sapwellimatail program en ansou kiset. Sapwellimatail wasahn wadawad de Pwuhk Sarawi me kitail pahn ehukipene rahnwet, e pahn patohsang nan Senesis irelaud 3, iretikitik 8, imwisekla 15. I pahn patohwan wadek, e mahsanih, nin soutik en rahno, ira ahpw rongada Kauno Koht e ketiketseli nan mwetuwelo. Ira ahpw rukula nan warangen tuhkehko. A Kauno Koht ahpw malipe ohlo mahsanih, Ia kowe? Ohlo ahpw sapeng patohwan, I patohwan rongada omwi ketiketseli nan mwetuwelet, I ahpw patohwan masepwehkada oh ruksang komwi, pwehki ei kilisou. Koht eri ketin keinemwe, Pwe ihs me ndaiong uhk me ke kilisou? Ke soh tungoalehda wahn tuhke me I keinapwihsang uhko? Ohlo ahpw patohwan sapeng, Lih me komw ketikihong ie me patohwanohng ie ien tungoale. Iei me I tungoalehkihda. Kauno Koht ketin keinemwe rehn liho, Dahme ke wiahkihda met? Liho ahpw patohwan sapeng, Sineiko me ke toweiehdi, ih me I patohwan tungoalehkihda. Kauno Koht eri mahsanihong sineiko, Pwehki omw wiadahr met, ke pahn alehki kalokolok. Kowehte me pahn pwukoahki keriauwet. Sang met kohla, ke pahn kin limwahdengki kapehdomw, oh pwehl me pahn kin wia konomw kisin mwenge erein ahmw mour. Kowe oh liho pahn kin imwintihtipene. Nein liho oh pil noumw kan pahn pil kin imwintihtipene kohkohlahte. Aramas akan pahn song sok pohn moangomwen pwehn kamwutepene, oh ke pahn ke keimwinne. Ih met sapwellimatail wasahn kaweid en rahnwet. Oaralap me kaweid sapwellimatail wasahn kaweid en rahnwet e mahsanih, Tepin kalahngan oh rongamwahu. Tepin kalahngan oh rongamwahu. Ma kitail pahn songen kawehwehdi ire pwukat koaros me sansal nan sapwellimatail wasahn wadawad en rahnwet, e pahn kak lel awa ehu de awa riau de uwen ansou reirei ehu. Kahrehda I men peki kitail en ketin mahsanihete wasa me pahn doke sapwellimatail oaralap Lapalap me mahsanih tepin kalahngan oh rongamwahu. Tepin kalahngan oh rongamwahu. I men ekis kapwurehng kitailla mahs nan Senesis irelaud 2, iretikitik 17. I pahn patohwan wadek pali keieu, e mahsanih, Koht e ketin mahsanih ong ohlo, ma ke pahn tungoale wahn tuhke, ke pahn mehkihla rahnohte. Koht ketin mahsanihong ohlo, ma ke pahn tungoale wahn tuhke, ke pahn mehkihla rahnohte. E konehng kitail en mwahngihpene mahs ansou me Koht ketin keinemwe Adam ia kowe. Adam patohwan sapeng me I rukuruk. Koht pil mahsanih de keinemwe, dahme ke rukurungki? Ke sou tungoalehda wahn tuhke? Adam mwadang sapeng patohwan, lih me komw ketikihong ie, ih me kihong ie. Ansou me Koht pil poahngokte mahsanihong liho, a liho mahsanih, ahpw sineiko me kihong ie. Maing ko, ma Adam doulahte ansouo oh patohwan, Maing Koht, komw ketin kupwure ie pwe I wiadahr sapwung ieu, komw ketin kupwur kalahngan oh mahkihong ie sapwung wet. I pepehm me e pahn mie ehu soangen koasoandi tohrohr me Koht pahn ketin wiahda. Ahpw pwehki pasapeng me Adam patohwan, Maing, lih me komw ketikihong ie, ih me kihong ie. Eri, irair wet de koasoandi wet me Koht ketin mahsanihada rehn ohlo, e mahsanih, ke dehpa doahke de ke dehpa kang pwe ke pahn mehkihla. A ohlo doula oh kang de tungoale wahn tuhke. Eri ma irair sapwungo pwaradahr, a madamadau mwahu ieu ahpw pwakihdo peki ma komw kupwure ie, I pepehm me mie mehkot mwahu pahn kak pwarada mwurin. Ahpw dahme pwaradahro, ih me Koht mahsanihkihong mahno. Sang rahnwet kohla, ke pahn lokolok, ke pahn limwadek, oh ke pahn kangkang pwehl. Ahpw pil doulahte oh mahsanih, noumw kan oh nein liho pahn kin imwintihtipene kohkohlahte. Maing ko, koasoandi wet tepda pwehki dihp me pedolong nan mohngiong en Adam, oh pwehki suwed me poahsoanehda dihpo. Pwe ma e mwadang wiahda lamalam mwahu, mie epwelpen mwekido. Ahpw suwed e pwarada oh mahsanih, de I kidiki liho, de I kidiki Koht, liho me komw ketikihong ie. Kahrehiong koasoandiwo e mieier oh Koht ketin mahsanih, kadaudokamwa kan de noumwa seri kan pahn kin imwintihtipene kohkohlahte, pwehki suwed mieier nan mohngiong en ohlo, sohte men koluhla oh sohte men wehkada. Pwehki suwedo e mieiero, e sansal me Suwed pwaradahr oh suwed mieier, maing ko. Ihme kahrehda Kein kemehla Ebel, pwehki suwed mieier. Ihme kahrehda Nohlik Lapalap e pil wiawihda, pwehki suwed mieier. Ihme kahrehda Sodom oh Komora lulida, pwehki suwed pil mieier. Soangen suwed tohto ie me kitail kak mwahngih me pwarapwarada nan Pwuhk Sarawi, nan poadoapoad kan, kohkohdo, kohkohdo, pwehki suwed me poahsoandahsang nan mohngiong en ohl. Rahnwet me keieu keren, rahnwet kitail ketiket rahn sarawi. A kitail pahn kapwurehla rahn sarawi teio nan wehin Afghanistan, duwen irail pwihnen Taliban arail kalowehdi de koledier government en wasao oh lokolok laud irail wiewiahiong aramas akan, riatail souleng kan, tohn wehi kan me mihmier pahn arail manaman. Pwehki suwed me tepidahr ansouo oh leledohr rahnwet. I men kapwurehng kitail pahn sapwellimatail oaralap me mahsanih tepin kalahngan oh rongamwahu. Sansal me nan ansouo, Koht mwahngiher, Koht mahsanihadahr, Koht wiadahr koasoandio. Koasoandio e mahsanih, noumwa kan pahn kin imwintihtipene, pepeipene, sang ansouo kohkohlahte. E wiewiawier lel rahnwet. A kalahngan oh kapai ong kitail souleng kan, ihme sansal nan sapwellimatail oaralap me mahsanih tepin kalahngan oh rongamwahu. Pwehki koasoandio mieier ansouo ni Koht e mahsanih, pwutako, de e mahsanih me nein liho e pahn sok pohn mwomwen, a ke pahn ke keimwinne. Nan pato en wai e sansal, nan patohn Pohnpei e mahsanih, aramas akan pahn sok pohn mwomwen pwehn kamwutepene, a ke pahn ke keimwinne. Maing ko, ni patohn waio, e kis soanamwahu sang ni kawehwehn Pohnpeio pwe e mahsanih aramaso pahn sok pohn mwomwen. E mahsanih wehwehki Sises pahn sok pohn mwomwen Sehdan, a ke pahn songen ke keimwinne. I men ekis kamwadangala sapwellimatail mahsen oh mahsanih ni ansou me sounpeio doadoahk ketido nan pengepengen Siseso, e rasehngete Sehdan me doadoahk nan pengepengen Siseso oh mahsanih, ih omw melahro met. Ahpw e sehse me mwurin rahn kesiluh, Sises pahn iasada. Eri me kahrehda ni ansou me Sises ketin iasada, Sehdan sohte ese me Sises pahn iasada. E pil mwadangete oh panawih kaunen sounpei ko oh Parisi ko oh soun kosonned ko, mwo e pil lohkipeseng me likamw pwoat me iasada. Aramas pirapahsang. Suwedo pil wie pepouslahte oh lel rahnwet. A me I men kitail en ehukipene rahnwet oh kolokol pahn sapwellimatail oaralap me mahsanih kalahngan, tepin kalahngan oh rongamwahu. Pwehki Sises mahsanih, I iasadahr oh I kihong kumwailehr mour soutuk. Mehmen me toutoukilahr eh mehn wisik, kohdo, pwe I pahn kakommoalei kumwail. Pohl uhd kakaranihdohng kitail mehlel ni eh mahsanih nan Korint keieu irelaud 6 iretikitik 19, e mahsanih, pwekida? Kumwail sehse me paliwaramwail kan iei tehnpasen Ngehn Sarawi me kumwail alehsang rehn Koht? E kin mihmi loalamwail, e kin ketiket loalamwail ansou koaros, pwehn pwurehng katakatamenkin kumwail me dahme Koht ketin inoukihdi nan mwetuwel en Ihden, me noumw kan oh nein liho pahn kin imwintihtipene kohkohlahte, e pil mahsanih me e pahn sok pohn nohmwen pwehn kamwutepene. Met, ih Sises e kamwutehier pohn lohpwuo oh iaskidahr mour soutuk oh ketikihdohng kitail ire ieu me Koht mahsanih nan mwetuwel en Ihden ong Adam, ma ke pahn kang wahn tuhkehu de ke pahn tungoale, ke pahn mehla rahnohte. E mehla pwehki Ngehnen Koht ketiesang loale ni ansou me e sapeikiong Kauno oh ale wahn tuhkehu. A dahme Pohl uhd mahsanihong kitail rahnwet? Kumwail tehnpasen Ngehn Sarawi me pedoisang nan mwetuwel en Ihden, oh rahnwet aramas emen me kasamwo Ngehnen Krais, Ngehno pil pwurehng pedolong loale oh ketikihong mour soutuk. Kahrehda souleng men me lukehier Krais pwehn wiahla eh Kaun oh Sounkomour, e pwurehngehr kapwurehdo Ngehno me pedoisang ansouo pwehn uhd kakaun kitail oh ieiang kitail sang rahnwet kohla. Eri, tepin kalahngan oh rongamwahu tepier nan mwetuwelo oh kohkohdo, kohkohdo, kohkohdo lel Krais. Sang Krais kohkohdo, kohkohdo lel kitail rahnwet. Ia duwen? Komwi aleier kalahngano oh rongamwahu en Krais? Komwi lukehier nan sapwellimomwi mour pwehn wiahla poahsoan en sapwellimomwi ieias sang rahnwet kohla? Koht mahsanih kumwa pahn imwintihtipene sang rahnwet kohkohlahte. Eri pil duwehte ma komw pil lukehier Krais ong nan omwi mour pwehn kakaun omwi mour, komw pil pahn sapwellimankier Krais oh mour soutuk sang rahnwet pil kohkohlahte lao komwi tuhwong Sises nanleng. Eri I men luke kupwur koaros ong nan sapwellimatail wasahn kaweid oh ong nan rongamwahu wet, kumwail ketin kasamwo, kitail ketin kasamwo, pwe kitail en iang paieki inowo me tep nan mwetuwel en Ihden, pweida rehn Krais oh popousdo lel rahnwet oh pil pahn kohkohlahte. I men keimwsangkihla sapwellimatail mahsen en rahnwet kisin koasoi wet me mie soun kowien men me kin doadoahkehng ohl kepwehpwe men. E wie doadoahk oh lel rahn me e pahn retire sounpar 60, a patohla rehn ohlo eri patohwan, Maing ei Kaun, I wie doadoahkehr oh lel rahnwet I sounpar 60, I pahn retire. A Kauno patohwanehng de padahkihong me lao I pahn alehda omwi pekipekeno, I men peki komwi en lahskihong ie ehute ihmw, a komw pahn retire. Eri ohlo eri tangalahte, rikipene, luhwen dipwisou, luhwen siment, luhwen decking, luhwen rahr, siment, tuhke koaros, kapisir ihmwo, mwurin ansou me ihmwo imwseklahr ohlo pwurodo, kapiteo pwurodo rehn Kauno, I padahkihong iet kihong oh ihmwo nekier I pahn patohdahr. Ohlo, Kauno patohwan, se, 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 ale kihong pwe nimwomw ihmwo. I men ndahte wiahda pwe nimwomw. Kapiteo patohwan, au, ma I esehte me nimwei, I pahn ohtehdo kepwe kapw, pwehn wiahda nimwei en kaselel me dipwisou kapw. Maing ko, e pil sohte weksang kitail souleng. Pein emenemen me pahn pein kawehn tehnpesed eh tungoal ihmw rehn Kauno rahnwet. Eri ma komw kasamwo rahnwet ni omwi doadoahngki mohngiong kapw, koasoandi kapw, mour kapw, komw pahn pil ketiket nan mour kapw kohwei. A ma komw doadoahngki dipwisou mering oh sahpw mering kan, komw pil pahn duwehte ohlo me sohte kaunopada mwahu ni ansou me Kauno ketikihong keting, keting sakanakan kei de keting mering. Eri kitail en kasamwo Kauno rahnwet, mohngiong kapw, koasoandi kapw, mour kapw, oh mehkoaros en kapw sang rahnwet pil pahn kohkohlahte pahn oaralap me mahsanih tepin kalahngan oh rongamwahu me iei Sises Krais. Eri, ei tungoal patoh. Kalahngan.